Aduh, susah ya ternyata. Biji. Katanya ribut kalau main leto-leto, kok sekarang bawa leto-leto sih? Jilat udah sendiri. Apaan sih, lo sirik banget? Oh, aku tahu, pasti gara-gara kemarin si Randy itu ya. Panik gak tuh? Setelah berjam-jam kemudian, Dimas, kok dia nggak ngeliat ya, Dimas? Aduh, mana tanganku sakit-sakit lagi. Coba lu ngomongnya kencang-kencang biar narik perhatian. Oke. Wow, aku hebat. Duh, seru banget deh main leto-letonya. Lama nih. beberapa saat kemudian, Dimas, tanganku sakit, Dimas. Dia nggak memperhatiin. Kenapa sih tuh orang malah nggak tertarik hari ini sama leto-leto? Gue merasa sakit. Nggak tahu ya.